Khajang takhuk tei bukhuk song. Kubui kubui da Bipin Babu rajnoitik ni BJP party ni sonnas na sinai. Bipin Babu asole ki rajnoitik theke sonnasi nite jacchen? Bipin Babu kya abhi rajniti chhad dege kya? Roman script ke against mein usne jo signature diya tha, wo to praman hua hai. Chini Tiprasarok, ekdom latest update, joto Tiprasarok. Je Roman script ni bagwi chwng aswk bosor chaitok lai phaimani. Abo dadak sidak tabuk nokhor phaikha, ei je Demsora Kuchusora o bachanai Bipin Debbarma borok Roman script no bisingtwi kasui tongmani. 2 tarigo chini MDC tabukni candidate Dhirendra Debbarma challenge khe saka bono, Bipin Debbarma 1 number Roman script ni against kasujak. Obono khwnaboi Bipin Debbarma palta chini MDC no kok rikha. Tabuk chwng abo bujithai. Election time sabo painai sabo kwplai wngnai chwng naina nangya. Chini Tiprasani manthai je aswk bosor, 70-75 bosor sanwi thwilai thangmani, guli nangmani, bukhrup jangmani, abo tabuk pura dadak sidak. Bipin Debbarma, jokhon chini MDC Dhirendra Debbarma Demsora Kuchusorani kwcham MDC tabuk taisa bwsakha Tipra Mothani wngwi, bono challenge khe sao, ang bo jagao Roman script ni against wngwi soi riman tong, proman ri mankha hwnkhe ang nwng bai bachayawi, contest khayawi, rajnoitik yakarwi sonnas nanai hin sajak. Bo tabuk ma thangnai? Social media hoite joto viral wng tongo, norok ani page o habwi nai mano. Joto jagao nai mano, Bipin Debbarma, Devanagari okhorno chajago, Roman script chajakya. Pura soi rimani, date soho, bini signature, bini seal soho. Tabuk bo ki yakar thanai rajniti? Je bini uklogo tongnai yapak khoroknairok Tiprasarok. Chwngbo Roman script chajago kintu chini Bipin rijakya hinwi. Tamo wngnai tabuk? এখন কি বিপিন দেববর্মা এখানে না দাঁড়িয়ে না লড়ে বাড়িতে ফিরে যাবেন? যান। Khajani takhuk tei bukhuk song, o video no jotto mansak share khaidi, jotto mansak viral khaidi, Bipin Debbarma kaimio kai thang khai o kagoj no phunukdi. Bipin Debbarma nwng abo tamo nini soi dana mwtai ni soi, na imango phai mwtai soi ripai abo? Demsora Kuchusora nwng tam chongba? MDC omo kwthwi da? Nwng soi riman bui sai ma hin chongo. BJP party khainairok, Tipra Motha khainairok, sara Tiprasarok, jotono rajnitik, intellectual, jeswk kotor kotor borok phano chwngno Roman script